We fortalesa. thank Him for hope. Nos ta gradisié pa We thank Him speransa. for peace. I nos ta gradisié pa e We pas. thank Him for joy. I nos ta gradisié pa e Because the goso. joy of the Lord is our Pasobra strength this e morning. goso di Señor ta nos Oh, they that fortalesa. wait upon the Lord Esunnan ku ta spera riba Señor shall mount up wings as eagles. lo lanta manera águila. We shall run and not be weary. Nan lo kore i no We kansa. shall walk and not faint. I lo kana i no fatigá. Abba, Father, Abba Tata, we thank you this morning. nos ta gradisí bo We can mainta. come boldly before the Ku throne nos of ta bin grace. franko dilanti bo Lord, presensia. this morning, Father, Awe mainta Tata, cover this house under the blood this morning. kubri e kas aki bou di sanger. Release the angel of the Lord to encamp around this house. Los e angel di Señor pa kampa rònt di e kas We aki. thank you, Father God, for divine protection. Nos ta gradisí bo pa un divino protekshon. We thank you, Father, Nos ta gradisí bo, Tata, because we know without you we can do nothing. ku nos sa sin bo no por hasi nada. But thank you, Lord. Pero danki, Señor. We are redeemed by your precious blood. Ku nos a wòrdu redimí dor di bo sanger We can say presioso. this morning, I nos por bisa awe mainta. through it all, we have learned to trust in Jesus. Nos ku ta konfia den Hesus. Through it all, we have learned to trust in God. A, atraves di tur kos nos ta konfia And Dios. this morning we know I awe mainta nos that sa God is in this place. Dios ta den e kas, We aki den thank Him lugar this morning aki. for His Nos ta glorious presence. gradisí awe mainta pa su Let the presensia Shekinah glory glorioso. fill this house. Ku e Shekinah gloria di Dios yena Lord, this kas. one we thank you for healing. E momento aki nos ta gradisí bo pa We sanashon, thank you for deliverance. pa liberashon, We thank you for hope. pa We speransa, thank you for peace. pa e pas. Most of all, Father God, I we mas need ku nada, pa salvation salbashon in this house. den e kas. No one will go out the same, Ku ningun hende mester bai mesun but kos. life will be transformed. Pero ku bidanan por wòrdu We thank you for the transformá. servant of God this morning. Nos ta gradisí pa e servo awe As you mainta. minister your word today, Father, Ku lo ministrá e palabra mientras grant e him a word of ministrá. hope this morning. Dun'é un palabra di A word will bring speransa. revival in soul and changing lives. Un palabra ku lo trese avivamentu i ku ta kambia Pray bidanan. God you bless him and use him in this end time. Bendishon'é i us'é den e And I temponan declare final this morning, aki. Lord, I mi ta deklará awe mainta that he and his house ku e i su kas is blessed ta and bendishoná. they will serve the I Lord. nan lo Father sirbi God, let your Señor. promise be accomplished Mientras ku bo palabra ta as your promise. in their lives. Mientras ku bo promesa ta kumpli den nan We bida. thank you, Father, Nos ta gradisí bo, That you're a Señor. good God. Ku bo ta un bon Dios. And I pray, God, this I mi morning ta ora, Señor, that the people awe mainta. of God I e pueblo di Dios worship God, pa, por adorá bo. praise God, Alabá Dios. lift up his name. Lanta su nòmber. Because Jesus Christ Pasobra is the Jesucristo King of Kings and ta the e Lord Rei of di Lords. Reinan, Rei di Reinan i Señor di Worship the Señornan. Lord this morning Adorá Señor in the beauty awe mainta. of holiness. Den e, be- den e bunitesa di And Father, we santidat. thank you this morning. I nos ta gradisí bo, Holy Tata. Spirit, Spiritu Santu, take your rightful place. tuma bo lugá korekto. Whatever we bind on earth, Loke sea ku nos mara na it is tera, bound in heaven. ta wòrdu mará na shelu. Whatever we loose on I earth, loke sea ku nos los is na tera, loosed in heaven. ta wòrdu gelòs den shelu. Abba, Father, Abba, Tata, let your glory fall. laga bo gloria In baha. Jesus' Den name. nòmber di Amen. And Hesus. people say, I e pueblo di Dios ta bisa. Hallelujah. Aleluya. Praise God. Praise Alabá God. Señor. Praise God. Alabá Because he's worthy to be Señor praised. pasobra. Lift up the name of E ta Jesus. digno di ser alabá. And worship Lanta him e this nòmber di morning Hesus with i everything you ador'é got. awe mainta ku tur Jesus loke bo is in tin. this house. Hesus ta den e kas. Worship him Ador'é. in Jesus' Den name. nòmber di Amen. Hesus. Amèn. Aleluya! Nos ta adorá e Rei di Reinan, e Señor di Señornan awe mainta. Amèn? Nos ta den su kas pa bis'El, Señor, abo so ta digno. You alone are worthy, Lord. Abo so ta digno. You alone are worthy. I nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor, i deklará ku bo ta Dios, bo ta e Dios di amor. Nos no ta esklabo di miedu, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta alabá bo for di nos kurason. Nos ta duna bo honor. Riba shelu i tera bo ta. Bo ta e Dios di amor. Nos no ta esclavo di miedo. Nos ta adora Bo, Señor. Nos ta alaba Bo for di nos curason. Nos ta duna Bo honor. Riba cielo y tera. Riba cielo y tera. Bo ta Señor. Bo ta digno di gloria. Riba henter e tera bo ta Dios. Bo ta digno di recibi tur adoracion. Y honor ta pa bo. Bo ta digno di gloria. Riba henter e tera bo ta Dios. Bo ta digno di recibi tur adoracion. Y honor ta pa bo. Si abo ta digno, Señor, si abo ta santo. Bo ta digno, bo ta santo, bo ta Rey di tur creacion. Bo ta digno, bo ta santo, bo ta Rey di tur creacion. Como mi sabe me inta. Señor, bo ta santo. Di tur creacion, bo ta digno, bo ta santo, bo ta Rey di tur creacion. Bo ta digno di gloria. Riba henter e tera bo ta Dios, bo ta digno di recibi tur adoracion. Y honor ta pa bo, bo ta digno di gloria. Riba henter e tera bo ta Dios, bo ta digno di recibi tur adoracion. Y honor ta pa bo, bo ta digno di gloria. Riba henter e tera bo ta Dios, bo ta digno di recibi tur adoracion. Y honor ta pa bo, bo ta digno di gloria. Bo ta digno di gloria. Bo ta digno di gloria. Aleluya! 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 Bo ta digno, Señor. Abo ta digno. Lord. Abo ta digno, Señor. Abo ta digno. Oh, nos ta adora, nos ta adora. Nos ta alaba, Rey. Abo ta digno. Abo ta digno. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Señor. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Señor. Thank you, Lord. Palabra di Dios The ta bisa word of the Lord says den Salmo capítulo 34. 34, Cual ta e palabra cu Señor a entrega e cas awe pa medio di salmista. the Lord gave the house this morning. E ta bisa asina aki. Lo mi bendiciona Señor den tur tempo. Su alabansa lo ta continuamente den mi boca. Mi alma lo gloria den Señor. E humildenan lo tende y regocija. O engrandece Señor cu mi. Y laga nos halsa su nomber hunto. Esey ta un invitacion. Mi a busca Señor y El a contesta mi. Y a libra mi for di tur mi temornan. Nan a hisa cara mira na dje y a keda radiante. Y nunca nan cara lo keda na berguensa. E pober hende aki a sclama y Señor a tende. Y a salb'e for di tur su angustianan. E angel di Señor ta campa rond di esnan cu ta teme e y ta rescata nan. O purba y mira cu Señor ta bon. Bendiciona ta e hende cu ta tuma refugio den dje. O Teme Señor, boso su santunan, pasobra esnan ku ta tem'é no tin falta di nada. Leon chikitu sí tin nesesidat i ta pasa hamber, ma esnan ku ta buska Señor lo no tin falta di ningun kos bon. Bin, yunan, skucha mi, lo mi siña boso e temor di Señor. Ta ken ta e hende ku ta deseá bida i ta stima bida largu pa e por mira bondat? Warda bo lenga di maldat i bo lepnan di papia engaño. Apartá bo mes for di maldat i hasi bon, buska pas i siguié. E wowonan di Señor ta riba e hustunan, i su oreanan ta atento pa skucha nan sklamashon. E kara di Señor ta kontra hasidónan di maldat, pa kòrta e rekuerdo di nan kita for di tera. E hustunan ta sklama i Señor ta tende i ta libra nan for di tur nan angustianan. Señor ta serka di e hende di kurason kibrá i ta salba esnan di spiritu abatí. Hopi ta e aflikshonnan di e hustu, ma Señor ta libr'é for di nan tur. E ta kuida tur su wesonan. Ningun di nan no ta wòrdu kibrá. Maldat ta mata e malbado, i esnan ku ta odia e hustu lo wòrdu kondená. Señor ta redimí alma di su sirbidónan, i ningun di esnan ku ta tuma refugio den dje lo no wòrdu kondená. Haleluya! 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 Señor ta digno, ta digno di ser alabá i glorificá. Revelacion 4, Jesús ta bisa, E ta digno di tur gloria, honor i poder, pasobra E a krea tur kos pa su mes. I ta pa dor di dje nos ta biba awe. Dor di su sanger nos por ta liber awe. He bought us back, back. El a kumpra nos bèk. He has victory. E a duna nos e viktoria, e tin viktoria. Yes. Haleluya. Lamchi di Dios. The Lamb of God. Lamchi di Dios, pa muri pa nos, pa derama bo sanger, i awe nos ta liber, pa kumpra nos bek, pa paga e preis, viktoria ta di bo. Abo so ta digno, shel i tera ta tembla. Ora nan skucha bo bos. Gloria, gloria na bo nomber. Leon i Huda triunfá. Abo so ta digno pa risibí mi alabansa, digno pa risibí mi adorashon. Boso ta digno pa mi trese un sakrifisio na mi Rei, mi Rei resusitá. Boso ta digno, Lamchi di Dios, Lamb of God. Lamchi di Dios. Pa muri pa nos, pa derama bo sanger. I awe nos ta liber. Pa kumpra nos bek. B'a paga e prijs. E victoria ta di Bo, Señor. Abo so ta digno. Shelu i tera ta tembla. Ora nan skucha bo bos, Señor. Gloria na bo nomber. E Leon i Judá. Abo so ta digno. Laga e risibí honra i gloria, Ave Mainta. Laga e risibí, risibí, Señor. Mi alabansa. Digno, bo ta digno, Señor. Mi adorashon, bo so ta digno. Mi trese un sakrifisio na mi Rei, mi Rei resusitá. Bo so ta digno, Señor. Digno, bo ta digno, Señor. Risibí mi alabansa. Digno, pa risibí mi adorashon. Bo so ta digno, bo so ta digno, Señor. Trese sakrifisio na mi Rei, Rei resusitá. Bo so ta digno. Bo ta digno pa risibí honor, risibí honor, Señor. Digno pa risibí gloria. Oh, bini, Señor, bini, Señor, bini, Señor, bini, Dios, bini, Señor, bini, Dios, bini, Señor, bini, Dios, bini, Señor, bini, Dios, abo so ta digno. Bo ta digno pa risibí honor, Señor, bo ta digno di risibí honor, bo ta digno di risibí gloria, Señor. Bo ta digno, Señor. Bini, Señor. Bini, Dios, bini, Señor, bini, Señor, bini, Dios, bini, Señor, bini, Dios, bini, bini, Señor, bini, Señor, bini, Dios, bini, Señor, bini, Señor, bini, Dios. Digno. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. All the saints and angels bow before your throne. All For from you are all things. To you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy of it all. Yes, Lord, day and night. For from you are all things, and to you are all things. You deserve You deserve the glory. day and night. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, you are worthy of it all. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. You are Worthy of it all. You are worthy. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. We love you, Nos Jesus. stima bo, Jesus. We thank you for everything. I nos ta gradisí bo pa tur. We bless your holy name. Nos ta bendishoná bo nòmber. Lord, this Santo. morning, Awe mainta, Señor. bless your people as well Bendishoná bo pueblo as we tambe. gather, Mientras as we huntu, unite in your name. Mientras ku nos ta uni Command your blessings to come over us. Komandá bo bendishon baha riba nos. Command healing this morning. Komandá sanashon. Command deliverance this morning. Komandá liberashon. Command salvation this morning. In the powerful name of Jesus. Poderoso di Jesus. We thank you for your word. Nos ta gradisí bo pa bo palabra. It is a lamp E ta e kordero. and it is light unto our feet. E ta lus pa nos kamindanan. When light shines, Ora lus ta briya. everything in the darkness is Tur exposed. Den skuridat ta wòrdu eksponé. And we thank you, Lord, Nos ta gradisí bo, for Señor, revealing to us pa revelá na nos your secrets. Bo sekretonan. Secrets that will lead us to victory. Sekretonan ku ta hiba nos nos na viktoria. Supernatural victory. Viktoria sobrenatural. Eyes have not seen, Wowo no a ears mira, have not heard, Oido no a skucha. imagination was not able to conceive I e imaginashon no por a kar'é. that which you have in store for Ku bo us. tin guardá pa nos. By faith, we pull it out of you. Nos ta sak'é By faith, it is Pa fe, accessible to us e ta aksesibel na so nos. we can apply it, Lord. Asina nos por aplik'é, This Señor. morning, Awe mainta, Bless your people with your wisdom. Bendishoná bo pueblo ku bo Bless your sabiduria. people with your knowledge. Bendishoná bo pueblo ku Give bo your people konosementu. insight Duna bo pueblo vishon. and let them not only know it, No solamente sa, but let them also pero apply tambe it aplik'é. in the name of Den Jesus. nòmber di Jesus. Cover this church under your blood. Kubri e iglesia ku Cover our sanger. families under your blood. Kubri nos famia na bo Cover sanger. everything that you have given us Tur kos ku bo a duna under nos. your blood. Bou di bo sanger. And we declare and Nos ta decree deklará i that dekretá. nothing formed against Nada us formá en kontra di shall nos prosper. lo prosperá. because of the righteousness of God, Dor di e hustisia di Dios. because of your righteousness in us, Pasobra bo hustisia den we nos. are protected. Nos ta protehá. The enemy has to pass over Enemigu tin ku pasa over. because we are covered by the blood. Pasobra nos ta kubrí ku e sanger di Kristu. We are protected by your hand. Nos ta protehá. Your hand is over us, Bo man ta riba nos. and we are thankful for Nos that. ta gradisido pa esaki. Even when we are unfaithful, Asta ora nos mes tabata you infiel, remain bo a faithful. keda fiel. Your character is Bo faithful. karakter ta This fiel. means that you are faithful. Your nature is Bo faithful. naturalesa ta fiel. There's no other way that you can do No tin otro forma but to be faithful. Pero djis keda fiel. And Lord, we thank you for that. That we can depend on you, that we can trust in you, that we can hope in you. Hoping has to do with future. It means that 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 what lies ahead of us is secure because of you. That's why our eyes are focused on Jesus Christ, the Alpha and the Omega of our faith. And Lord, we thank you that without faith we cannot please you. We please you this morning with our faith, with a declaration by faith, with a life by faith, with everything by faith. Faith is our victory, and faith in you, in the name of Jesus. Holy Spirit, be welcome in this place. Refresh us in your presence and speak to us again and again and again. We thank you for your patience for us. You have a lot of patience with us. We thank you for that. Not to mention love. You love us with an everlasting love. Un amor eterno. You have spoken this word. You've said that you have loved us with an everlasting love. And you have not taken that word back. That word came out of your mouth. That word was sent. That word is still active. That word is still dynamic. And we have testimony of that love. Thank you for your love, your everlasting love. In the name of Jesus. Hallelujah. Come on. Let's give God a big applause. Glory to God. Gloria na Dios. Let's go to somebody this morning. Good morning, by the way. Bon dia. And greet them, Saludá nan. hug them, Brasa nan. give them a hand, a smile. Brasa un Bless man. them with what you have. Tur loke bo tin. Amen. Amèn. Somebody needs it. Un hende mester di dje. We greet those online as well. Can we get some lights, please? Nos ta saludá esnan online tambe. Ban saludá nan. Ban haya un poko lus den kas, please. Luz, please. Greet somebody. Saludá Welcome them in the house of God. Yama nan bon biní den kas di Dios. Aleluya. Thank you, Belus. Yes. Thank you, Jesus. Those online, if they can share our live transmission, Esnan ku ta online, si boso por kompartí Nos transmishon live, please. That would be En bibo. Really good. Esei lo ta hopi. Why? Because somebody needs the Word of Pasobra God. un persona mester e palabra di And Dios. you have it in your hands I bo tin'é den bo mannan to share it with them. Pa bo por kompartí In the ku nan. name of Jesus. Den e nòmber di Jesus. Glory to God. Gloria na Dios. Hallelujah. Aleluya. Okay. We have some announcements to make. Nos tin un par di anunsio pa hasi. In the meantime, si usted necesita traducción en solamente español, no entiende el inglés ni el papiamento, tenemos aparatos de traducción si así lo necesita. Si no, tenemos el papiamento o el inglés, si usted puede entender esas dos idiomas. Bueno, ok. Yes. So we were really blessed to have Pastor Kwame now with us during this past week. Glory to God. Nos tabata hopi bendishoná ku nos por a tin Pastor Kwame na ku nos e siman aki. Besides the time that he spent with Pastora during a, I have a picture. Can we show it? Yes. I e tempu tambe ku el a pasa ku Pastora durante su kumpleaños. Besides that time and also his book presentation, I tambe su presentashon di su buki. We updated him on the latest in regards to this building. Nos a dun'é tur informashon di kiko nos ta hasiendo den e último kosnan akinan We ku e had iglesia. Meetings, we walked the land, Nos tabatin reunionnan, nos a kana riba e tereno, we traha plannan. inspected the other building. Nos a bai wak e edifisio na banda. He saw the work that is ongoing on the field. El a wak e All trabou of that ku nos was ta done. hasiendo riba e veld. Sí. So we are also talking to him about our bank situation, the resources that we need for this. Nos ta papiando tambe tur e situashonnan di banko kuné, rekursonan ku nos mester. And hopefully in this coming January, I nos ta spera ku pa yanüari awor, between now and then, entre awor aki i yanüari, we will have our first profit project on the other side of this piece nos of lo land. tin nos promé proyekto ku lo trese entrada ariba e parti aya bandanan di e edifisio. Our goal is to make this vision sustainable. Nos um, goal meta ta pa nos hasi e Sostenibel. vishon akinan sostenibel, dus pa e sostené su mes. That first project is supposed to cover the mortgage payment of this building. E promé proyekto ku nos tin ta supposed di kubri e gastonan di e pago di e edifisio akinan pa nos por bira doño di dje, e We're, huurkoop. we're talking about a mortgage, hypotheek in I ta this papia case. di e, e hipotek. E huurkoop. Okay? So keep praying for those things. Dus sigui ora pa tur e kosnan aki. It's not so easily done. E no ta asina fásil pa hasié. We are shifting into a different level now. Nos ta drentando den un otro nivel awor aki. And we should be very, very happy with that. I nos mester ta hopi kontentu ku esaki. We are becoming a pioneering church. Nos ta birando un iglesia pionero. Okay? And the idea is to go to the nations E idea ta pa bai nashonnan and take the gospel. I hiba e evangelio. Okay? Starting Amen. with Aruba Kuminsando ku Aruba and the rest of the nations. i ekspandé na e resto di nashonnan. We spoke also about forming a group Nos a papia tambe di forma un grupo to go to Ghana with him next year. pa bai Ghana otro aña kuné. Yes, we are going to visit Bishop Dag Heward Mills. Nos ta bai Ghana, bai bishitá e Bishop Dag Heward Mills. And this is to happen by next year, August. I esaki ta supposed di pasa otro aña ougùstùs. So keep all these things in your prayers. Dus tene tur e kosnan aki den bosnan orashon. We are blessed to have him as our covering. Nos ta bendishoná pa por tin'é komo He is a kobertura. true spiritual father. E ta un tata spiritual di bèrdat. And what makes a father different than somebody that comes and preach or prophesies something is that the father is concerned about our whole well-being, Kiko yeah, ta as, hasi as children in diferensia? Christ. Kiko ta hasi diferensia entre un tata spiritual i djis un kobertura ku ta bin i bai? No, un hende ku ta bin prediká, profetisá, manera nos tin. E ta ku e interes di dje ta pa tur kos i tur hende. Okay? E plan kompleto. No, e salú spiritual di nos ta presente den su kurason. Esei ta importante. He didn't just come to preach something and go, E no or a djis prophesy bin something and prediká go. un It's much, palabra much more than that. i profetisá un palabra i bai. No, e ta hasi muchu mas ku esei. The Apostle Paul said it also. E apòstel Pablo You may tambe a have bisa many esei. instructors, Bo por tin hopi instruktornan, but you have one father. pero bo tin un Tata. Yeah, that is what he meant. Esei ta loke e ta ke men. You can have many people come and prophesy, many people come and teach the word and all those things, but you have one father. You're supposed to have one father. Bo por tin hopi hende ta bin profetisá bai, enseñá bai, pero ta un tata bo ta supposed di tin. Un This whole tata. vision has a father. Henter e vishon akinan tin un Well, a tata. grandfather to you. Un pa bo, un welo. Okay? But you have a father. Pero bo tin un tata. You have fathers Bo tin tatanan, that ouders. cover you under this Ouders vision. nan ku ta kubri boso. Amen? Amen. So keep these things in your prayers. Ke men mantené e kosnan aki den bosnan orashon. I love your applause. It touches me so much. Mi ta enkantá boso aplauso pasobra ta toká mi hopi. We have a way of celebrating others, but we don't celebrate our own victories. Nos tin un forma di selebrá I don't tur otro un understand kos, that. ménos nos mes un viktoria. Mi ta komprendé ku aki. Asina mes. Yes, the truth has to be said. E bèrdat mester wòrdu bisá. We still have tickets for the Kids Crusade. Ainda nos tin ticketnan pa e Crusada di Mucha. This is uh, with the team One Night with the King. Esaki ta e tema Un Anochi ku e Rei. It's going to be in the Casa di Cultura, E ta bai ta den Casa di Cultura, October 11th from 7 to 9 p.m. Òktober diesun di shetor pa nuebor. We have our sister Judy, she is here. Nos tin nos ruman Judy, e ta You kinan. can ask her for tickets if you need tickets. Bosnan por pidi e ticketnan si boso mester. Again, this is children reaching out to children with the gospel. Un bia mas, boso por ta orguyoso. Esaki ta muchanan alkansando muchanan. Sostené nan, para nan tras. And children cannot get on their own to Casa di Cultura, they need to come with their family. Muchanan no por djis yega Casa di Cultura nan mes, nan tin ku bin ku nan famia, nan So when oudersnan. the children minister to children, they are really ministering to families. Dos ora e muchanan ministrá na e otro muchanan, nan ta bai ministrá na e famianan. So let's invest in this. Ban invertí den esaki. Okay, and let's get some families to go to this crusade. I ban haya famianan pa yena e Kas di Kultura kinanan. Glory to God for that. Gloria na Dios pa esaki. Um, I thank God also for our youth group that started. Mi ta duna Dios danki tambe pa e grupo di hubentut ku a kuminsá. This is the Track and Journey group. Esaki ta e Track and Journey group. Boso nan por duna nan aplauso, hóbennan. Apoyá nan. Yes. It's every Saturday, 6.30 going up. El a kuminsá We have djasabra some pictures. Can we show them? seis ora i mei. Nos por wak algun potrèt, por fabor? Yes. Correcto el bingo. Asina mes. You see them there active with Bibles, right? Boso ta wak nan einan trahando den nan They Beibel. have times of fun and all kinds of things, food, etc. Nan tin tempo But di there is a time to go into the Word of God. nan tin tempo di pasa bon, nan tin tempo di kome, pero nan tin tempo di bai drenta e Palabra di Dios. And we want to thank especially the sponsors I nos ke gradisí e sponsornan that purchased Bibles for them. ku a kumpra Beibel pa nan. Okay, this is the result. Esaki ta resultado. What you see there, them learning or being educated through the word is because of your investment. Loke bo ta wak nan, nan drentando den e palabra, wòrdu eduká den e palabra, ta un resultado di bo invershon. Keep praying for our youth leaders. Sigui ora pa nos youth leadernan. We need more youth leaders. Nos mester mas lider pa e hubentut. And we need the parents also to keep sending their children every Saturday 6:30 to the youth I nos meetings. mester tambe pa e tata ku mamanan bin trese nan yunan akinanan seis ora i media djatardi tur djasabra. You are responsible for their spiritual growth. Abo ta responsabel pa nan kresementu There's spiritual. no excuse there. Send them. No tin excusa einan, manda nan. If you open up the news out there, Si bo habri notisia eifonan, you will see that the youth needs Jesus. lo bo mira ku e hubentut mester di Hesus. And, and your, Purá. your children are part of this church. I boso yunan ta parti di They iglesia have aki. access to Jesus. Nan tin akseso na Jesucristo. And they need to see your testimony first I nan tin ku wak bo testimonio promé. and next your encouragement. Anto tambe bo ora bo kon bo ta animá nan. All right? To continue in the same way Enkurashá you are nan. walking in. Pa nan por sigui kana den e mesun kamindanan ku abo ta kana awe. Amen? Amen? Okay, tres amen so. Tá bom. Okay. So tonight, Djawe nochi. We have part two of the atmosphere of ministry, which is war. Nos tambe tin parti 2 di atmósfera di ministerio ku ta guera. This is a little advanced teaching, Esaki ta un enseñansa un tiki avansá. so we hope that you can be here. Ke men nos ta spera ku boso por ta presente. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Komedor is open again. Komedor ta habrí un biaha mas. From the 100 food baskets, we only have 14 left. Di e 100 basket nan ku nos tin pa bende, nos tin 14 ku falta bende ainda. And it is 14. grouper with white rice, E ta grouper ku aros blanku, plantain, and salad. banana i salada. Okay, now let me give you what's up for next week. I laga mi bisa bo kiko nos tin otro siman kaba ku bo por pone bo petishon aden awe Okay, at the mes. same time you take your food for this week, you will reserve for next week. Mesun biaha ku bo ta tuma bo kuminda pa awe, bo por reservá bo kuminda pa otro siman. Next week it's Argentina mix. Otro siman ta Argentina mix. Rice, E ta aros, salad, salada and plantain. I e ta ku banana. Argentina Yes. mix ta galiña i steak riba grill. Okay, so don't miss this. No pèrdè esaki. This is good menu because this come from Excelencia Catering. Esaki ta bon menú pasobra e ta bin di Excelencia Catering. Next to that, we need volunteers for the comedor. Banda di esei nos ta buska voluntarionan pa yuda nos den e komedor. We need people to help people. Nos mester hende pa yuda hende ora nan bini kumpra And nan they need to kuminda. be able to fry snacks and prepare drinks and that kind of thing. I nan mester por hasa snacks anto prepara koi bebe ke koni bebe. And things like that. You can approach Sister Shirley for that. Bo por aserká ruman Shirley pa esaki pa e ministerio di kushina. Okay, good. So we are ready now for the offering. Nos ta kla awor aki pa e ofrenda. As the ushers prepare, I segun ku e ujiernan ta prepará, we are going to pray. nos ta bai hasi orashon. Father God, we thank you. Tata Dios, nos ta yama bo Thank danki. you for this time of giving unto you. Danki pa e tempu aki di duna na bo. Bless our giving. Bendishoná nos Bless dunamentu. our offering. Bendishoná nos ofrenda. Bless our hearts also. I bendishoná nos kurason tambe. Let our hearts be right with you. Laga nos kurason ta oprecht ku bo. And let our giving be joyful. I laga nos dunamentu ta And with the gososo. right I motivation. ku e motivashon korekto. Bless our first fruits. Bendishoná nos promé Bless fruta. our tidings. Bendishoná Bless nos every diesmo. form of offering, Lord. I kada forma di ofrenda. In the name of Señor, den e Jesus. nòmber di Hesus. Multiply it as you promise. Multipliké segun ku manera bo a Jesus' promití. mighty name. Den e nòmber poderoso di Bless Hesus. this church as well. Bendishoná e iglesia aki tambe. Help us to continue Yuda moving nos forward. pa sigui move In bai the dilanti. powerful name of Den e Jesus. nòmber poderoso di Thank you, Hesus. Lord. Danki, Señor. Amen and amen. Amen i amen. Okay, you can give now unto the Lord. Boso por duna na Señor. Mientras boso ta bin duna, mi ke djis bisa ku Jessie a yega bon. El a haya un kas kaba. Awe ya el a mustra mi su potret bayendo iglesia. E ta bai bai River Church. Nan mes ta bin busk'é. Dus e ta bayendo hopi, hopi bon mes. Boso sigui ten'é den orashon. Amen. Glory to God. Gloria na Dios. As my wife already said, Manera mi Sister kasá Jessie bisa is doing kaba. well. Ruman Jessie ta hasiendo bon. She was in the train going to River Church in Amsterdam. E tabata den trein bayendo River Church na Amsterdam. They are receiving her. Nan ta risibiendo And e. so far, everything is moving. I te awor aki tur well. kos ta moviendo bon. Keep her in your prayers Ke men sigui ten'é den boso orashonnan. that God may um, be able to prepare her Ku Dios por prepar'é. and eventually use her I us'é. for his name's glory. Pa Amen? su gloria. El a manda saludos i el a bisa e ta miss boso hopi. Okay. She sends her greetings and she says that she misses us very much. And we miss her as well. Nos tambe ta miss e, sí. Glory to God. Okay. Gloria na Dios. It's been a while after the last time I was preaching here. Tabata basta un par di dia. Ah, ku a pasa ku mi tabata predikando akinan aki tras. Anyway, but I'm happy to be here again. Pero mi ta kontentu pa ta akinan atrobe. And there is word of God for you. Tin palabra di Dios pa boso. Okay, we're going to talk about victory secrets. Nos ta bai papia di sekretonan di viktoria. And we're going to read Job 15, verse 8. I nos ta bai lesa Job, ta bon? 15, verse 8. 15, versíkulo 8. In English, I'm going to read it out of the Amplified Version. Di ingles, mi ta bai les'é di e Beibel Amplifiká. It says there, "Were you present to hear the secret counsel of God? And do you limit the possession of wisdom to yourself?" Bo tin privilegio pa presensiá seshonnan ku Dios ta tene? Bo ta kere ku t'abo ta e úniko hende ku sabiduria na mundu? Glory to God. Father, we thank you for your word. Tata, nos ta yama bo danki pa bo Bless palabra. us this morning Bendishoná nos awe mainta. As we pass through these wisdom nuggets. Segun ku nos ta pasa dor di e pida sabidurianan aki. In Jesus' mighty name. Den e nòmber poderoso di Hesus. And I speak victory over Mi this ta church. deklará viktoria riba e iglesia aki. That as they go out there, Segun ku nan ta bai afó, that you can use them, ku Lord, bo por usa nan, Señor. From a perspective of your wisdom. Di un perspektiva di bo sabiduria. Let them be different, Laga nan ta diferente. Like Daniel and his friends. Manera Daniel i su They were amigunan. Distinguished among the others. Nan por a distinguí nan for di e Use otronan. your people, Lord, Usa bo pueblo, Señor. For the honor and glory of your name. Pa e honor i In gloria di bo Jesus' nòmber. mighty name. Den e nòmber poderoso di Amen Hesus. and amen. Amèn i amèn. Let's keep that verse there Ban mantené e versíkulo ei einan. Because we're going to explain what victory secrets is. Paso nos ta bai splika kiko ta e sekreto di viktoria. Victory secrets is a secret that will cause you to live supernaturally in victory. E sekreto di viktoria ta e sekreto ku ta hasi bo biba den lo sobrenatural viktoriosamente. Yes, it is equal to the secrets of God. E ta meskos ku e sekretonan di Dios. In verse 8, Den versíkulo 8, like we just read it, manera nos a kaba di lesa, the Bible says, and it really means this: e Beibel ta bisa, anto esaki ta loke e ke men. Have you heard the secret of God? Bo a tende e sekreto di Dios? Have you read the secret of God? Bo a lesa e sekreto di Dios? Have you been exposed to the secret of God? Bo a wòrdu eksponé na e sekretonan di Dios? The hidden wisdom of God is the secret of God. E sabiduria skondí di Dios ta e sekreto di Dios. I'm just amplifying that question there Mi ta amplifikando e pregunta akinan. For us to understand its meaning. Pa nos por komprondé su splikashon. Have you received the wisdom of God? Bo a risibí e sabiduria di Dios? Or have you received revelation from above? Òf bo a haña revelashon di haltu? Amen? Amèn? So, not hearing the secret of God, Dus si bo no ta skucha e sekretonan di Dios, then you are missing out on what you really need. Anto ora bo ta bo ta bo ta pèrdè eigenlijk loke bo mester berdaderamente. Amen? Amèn? The secret of God E sekreto di Dios is the wisdom of God, but in a mystery. Ta e misterio di Dios, ta e No. sekreto di Dios, No. pero den un misterio. E sekreto di Dios ta e sabiduria di Dios den un forma di misterio. Eso. Right? And this wisdom is ordained for your glory and your beauty. Anto Hallelujah. sabiduria akinan ta ordená pa bo gloria i bo beyesa. Why glory? Because he Pakiko takes our gloria, shame pasobra e ta tuma nos bèrgwensa and turns it around for glory. i e ta hasié bira den gloria. He takes the ashes of our lives E ta tuma e shinishinan di nos and he bida changes it into beauty. anto e ta kambi'é den beyesa. And for that, we need his wisdom. I pa esei nos mester su sabiduria. And there are wisdom that is set apart specifically for us. Anto tin sabidurianan ku el a bota un banda spesialmente pa nos. Look at 1 Corinthians 2, verse 7. Wak promé Korintionan 2, 7, ku ta bisa. It says there, we speak the wisdom of God in a mystery, the hidden wisdom which God ordained before the ages for our glory. Ma nos ta proklamá Dios su sabiduria skondí, promé ku mundu a kuminsá e a traha e plan pa nos tuma parti na su gloria. Pero e plan ei a keda skondí. So even before the world was formed, Dus asta promé ku mundu a wòrdu God formá. saw us and He prepared wisdom for us. Hallelujah. Dios a wak nos i el a prepará sabiduria pa nos. Aleluya. And it is for our glory and our beauty. E ta pa nos gloria i nos beyesa. We don't need earthly wisdom. Nos no mester sabiduria di mundu. Or let me put it this way: there is a place for earthly wisdom. Òf laga mi pone asina aki, tin un lugá pa sabiduria di mundu. Earthly wisdom, what is it? Kiko ta sabiduria di mundu? It is teaching in economics, E ta, por ehèmpel, enseñansa den ekonomia, in law, den lei, in mathematics, den matemátika, in science, den siensia, in accounting, den accounting, and things like that. I kosnan asina. All of these things are nice, Tur e kosnan aki ta bon, but they are all earthly human wisdom. Pero tur ta sabiduria di mundu humano. And there is a place for that out there, I tin un lugá p'e afó, but not in the church. Pero no den iglesia. We have access Nos tin akseso to a far superior wisdom. Na un sabiduria hopi mas superior. Amen? Amèn? Yes, glory Nos to tin God. akseso na esaki. Gloria na Dios. Ay, ay, ay. 1 Corinthians 2, verses 4 and 5. 1 Korintionan 2, versíkulo 4 i 5 ta bisa. The Apostle Paul says, "My speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom." No, it is a demonstration of the Spirit and its power. Ora mi a papia ku boso i a prediká e bon notisia, mi no a usa palabra di sabiduria pa konvensé boso, ma mi palabranan a demostrá poder di Spiritu Santu. Verse 5. Versíkulo 5. That your faith should not be in the wisdom of academia, but in the power of God. Hallelujah. Asina boso fe no ta basá riba sabiduria di hende, ma riba poder di Dios. Aleluya. Nothing wrong with academia. No tin nada malu ku lo akadémiko. But academia cannot break yokes. Pero lo akadémiko no por kibra yugo. Only the anointing breaks the yoke. Ta solamente unshon por kibra And yugo. by the anointing we receive revelation, wisdom from heaven. I pa medio di e unshon akinan, nos ta risibí sabiduria di shelu. In other words, there is a far greater wisdom that comes from God. Den otro palabra, tin un sabiduria muchu mas grandi ku ta bini di Dios. This wisdom contains the secrets of God. E sabiduria aki tin sekretonan di Dios. And you and I, we need this. I abo i ami nos mester di esaki. Verse 7, like we read. Versíkulo 7, manera